Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar Malaysiar Kuala Lumpuror bái beradar ókkol, gom asó né? Ji, Allah cúkuriya, yar fore de asé añárar gurufór tamam GMM onor cúkuriya gorír. Te añí onorar bái de Muhammad Jubair, añí yó Malaysiar Kuala Lumpurottú hoómodde de. Te ar zedún báine hóbor hábor news ókkol tuliyóre yián kúci lager, ar fottík báindore cúkuriya gorír. Yar fore zaiyóre yiánttu nái, duwá video ainní, ekkán foto ainní onorar muúntu. Hás gorí mamalagan óilde Malaysia, Kuala Lumpur, Kota Rayar dáke ziyán ekkán mosjid jami asé, India mosjid hoó diriya, Cúnar Duan loi bazaiyóre. Kota Raya góliyóre mosjid jami asé de eládir hañsa loiyóre, yiántu góliyóre India mosjid, India mosjid asé de, India mosjidor dáke ziyán Cúnar Duan asé, Cúnar Duanor hañsa loiyóre lastattú áñçi zadde sairgúa manúic, sairgúa melafua, aró bout manúic asé, ódommare háñçi zadde eçé Lonka uggúa asé. Lonka íbar bútore góille de melafuare tuai no fa. Gota hailla gótona, aijja lodde 2 din óiye diriya. Te ehón India mosjid yián agagura gíri felaiyé, bon gorí felaiyé rasta. Hás gorí báiyain ókkol onora endilla toónot zor, cúna kinte zor, cúnar duanot zaibar cómmare onora India mosjid de zaga yián ammár ekka kundúr gorí áñçiba diriya. Taajjubor mamala báiyain ókkol, só onora bidi bidi kiliyar gorí só, onora sai no farot dóile onora tinbar gorí só. Iín honó sórasóri maincé bidi goijjé de no, iín dairek CCTV mare saik goríyóre. Melafua bái kiyólla añzi giyé de, Lonkar bútore kiyólla góille de, háñçer de gom manúic uggúa. Kiyólla mani de asé gañtor bútore góille de. Yián taajjubor mamala, iín de asé online ottún CCTV mare saik goríyóre bidi bidi bair goijjé de. Ítara hondilla gorí háñçer de, hondilla gorí zadde, toi onoráre saibálla diyóm. Hás gorí báiyain ókkol, onora Kota Raya, mosjid jami, aró oinno oinno zaga mare endilla zoódde óile nizor gán nize cong goríba, dua durus gorí zaiba diri báiyain ókkol, buijjó né? Iín bicí taajjub ói giyé manúic. Toi aijjó foijjonto tuai no fa melafuare, rasta íba yián agagura kuri felaiyé. Zibát gañrá góille gañrá íba foijjonto gari loiyóre bout kuijjé de asé, lekin melafua aijjó fa no za, morar lais. Yián taajjubor mamala báiyain ókkol, melafua be añzi giyé dua, buijjó né? Toi dua goríba incállah, cúndor tákiba báiyain ókkol, nizor gán nize sefti gorí soliba. Ziyán hórabi zaga asé, endilla zaga mare dua durus goríyóre zaiba. Toi onorár muúntu añí aníyore diyé, e dua goríba, net agagura ói giyé báiyain ókkol, gótona yián bicí lamba, taajjubor mamala ói giyé, e dua goríba. Assalamu alaikum. Hotáttu biyaddobi óile maf gorí diba, cóñço bái hísabe. Video bá gom lagile bekkúne share gorí diba. Assalamu alaikum.